Tei Puohine tātou, inaha ʻua tere atu Thomas Moutame, tāvana nō te ʻoire nō Taputapuātea, e fāfā haere i te tereraʻa o te mau paturaʻa. I ʻō nei, tē haʻavitiviti nei te mau taiete i te mau tereraʻa ʻohipa. Inaha, tītauhia ʻia matara teie fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī i teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātopa i muri nei. Teie rā, nō te rahi o te ua i topa mai i te mau ʻāvaʻe i maʻiri, taupupū riʻi te tereraʻa ʻohipa. Le chantier a pris beaucoup de retard au démarrage parce qu'on est tombé sur la saison des pluies de l'année dernière, hein, comme tout le monde a connu, avec plus de 90 jours, 92 jours exacts d'intempéries. Le chantier va quand même être fait dans les délais impartis qui étaient d'un an. Donc là, on a fait un point ce matin à la réunion de chantier avec Tavana. Et donc, normalement, le chantier va être prêt pour la rentrée du mois d'août. Et fin de chantier prévue fin mai, s'il n'y a pas d'aléa. I roto i teie fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī, e pae mau piha tei faʻataʻahia nā te mau tamariʻi haʻapiʻi. E piti piha nā te tamahou, e toru piha nā te tuatahi. Patu atoʻahia mai te mau piha ʻohiparaʻa te faʻatereraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa, tei vai atoʻa nei teie vāhi faʻaearaʻa nā te mau tamariʻi, tei patuhia ʻia au i te faʻahōhoʻaraʻa nō te ʻāfaʻa nō Puohine nei. Piri i te 300 mirioni farāni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō te ʻōpuaraʻa, nā te ʻāfata a te Hau Nui i ʻaufau i te rahiraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa, e te tuhaʻa a te ʻoire nō Taputapuātea, tei niʻa ia i te faito 10 mirioni farāni. Te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī tei ʻite atoʻahia i roto i te mau paturaʻa, tei te pae ia i te faʻahaumārūraʻa i te mau piha. Inaha, e iti atoʻa hoʻi te mau haʻamāuʻaraʻa o te uira i niʻa i te faito 30 i niʻa i te hānere. Avec une climatisation ultra perfectionnée, qui est unique même à Ra'iātea. Une climatisation qui apporte en permanence de l'air frais. Chaque fois que ça tourne, il y a 10% d'air frais qui rentre. C'est pas le même air qui est recyclé. Ça apporte de l'air frais de l'extérieur. Ok. C'est une grande première pour une école. Donc ça ajoute beaucoup au confort des élèves. Au niveau consommation, par rapport aux anciennes ? Consommation, c'est des nouveaux procédés, ce sont des, comment on appelle, des compresseurs rotatifs, ça consomme beaucoup moins, jusqu'à 20 à 30% d'économie, quoi. C'est le domaine des clés et des aérations pour l'air. Il y a combien de clés vous avez installées en tout ? Cinq. Cinq clés qu'on a installées, ouais. Mai te peu ē tē haʻavitiviti nei te feiā tāmomo uira i te pae o te feiā tāpiri karo, hōʻē ā ia faʻanahoraʻa. Teie rā, ʻaita atoʻa ʻo Tavana hinaʻaro noa i te mātaʻitaʻi noa, e rā iho, tei niʻa atoʻa atu ra i tāna hāmara. De là jusqu'à là-bas, c'est droit, hein. ʻUa patuhia teie nei fare haʻapiʻiraʻa tahito nō Puohine i te matahiti 1959. Te auraʻa, 58 matahiti atoʻa ia tōna faʻarururaʻa i te mau vero mataʻi. Te miti pūai, nā reira atoʻa i te mau mataʻi rorofaʻi, tei tāʻiri i teie tuhaʻa ʻoire. Mea au roa tōna feʻau te peʻau miti, mai te tāfine ra teie mahana nō te mea ʻua ʻī ʻōna te mau miti rahi, mau mataʻi rahi, ʻua tātaʻi te ʻoire, mai i teie mahana, e teie nei ʻahua. I mua i teie nei paturaʻa, ʻaita te tāvana tuhaʻa nō Puohine i huna i tōna ʻoaʻoa rahi, inaha e ʻōpuaraʻa tahito atoʻa hoʻi teie, tīaʻi maorohia e tōna huiraʻatira. ʻUa riro atoʻa hoʻi teie fare haʻapiʻiraʻa tahito nō Puohine ei pūhaparaʻa nā te huiraʻatira i roto hoʻi ra i te mau tau vero. E nō hōʻē atoʻa fifi atoʻa, ʻaore e feʻau ʻahua nō te tuʻu huiraʻatira i roto, ʻia mataʻi rahi hia mai. Nō reira i manaʻohia ai ē, e faʻaruru hoʻi te hāmaniraʻa teie fare haʻapiʻiraʻa. I muri aʻe i teie nei tere haʻamātaʻitaʻiraʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻua tiʻa atu ʻo Tavana mā i teie nei tuhaʻa fenua, nō te tahi atu ā ia mau ʻōpuaraʻa rarahi i te mau tau i muri nei. Te tahi hiʻoraʻa, te paturaʻa o te fare ʻoire ʻāpī nō Puohine, nā reira atoʻa i te tahi vāhi haʻutiraʻa nā te feiā ʻāpī.